Baabu 8, kitaabu 7, ka Mulakhasul Fiqh. Dambugal ngal no yewtan fi ahkaami, fi ñaawore bay'u thimaari, yeeyugol dimɗe ɗen. Almuraadu ko faandaa bi thimaari e dimɗe ɗen, ma ala nakhiili, ko kon ko woni ka hoore tamarohi, wa ghayriha, e ko hinaa tamarohi, wano leemunihi e mangohi, min athimaari, immorde e dimɗe, almaqsuudatu, faandaaɗe, lil akli, fii ñaamegol, lil ukuli, fii ñaamegol. Idaa bi'at, si tawii woni yeeyaama, haadihi thimaar, ɗee ɗoo dimɗe, duuna usuuliha, ko aldaa e daƴƴere nden, hara daƴƴere nden yeeyaaka. Fa innahu, ɗun ɗoo, laa yasihhu dhalik, fa innahu, ko woni, laa yasihhu dhalika, ɗun non sellataa ka ɗen dimɗe yeeyee, qabla badwi salaahiha, ko adii feeñugol kelɗugol mun ngol. Mi maanaa si tawi no fiini tun yeeyetaake, si tawi no foƴƴi tun yeeyetaake. Ko yo yaw haa anndee way e neele ɗun ɗoo ƴoƴi, ɗun ɗoo kelɗi. Li anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, sabu Nelaaɗo Allah on, nahaa, ɓe haɗi, an bay'i thimaari, fii yeeyugol dimɗe ɗen, qabla badwi salaahiha, ko adii feeñugol ƴoƴugol majje, maa ɗun ɓenndugol majje. Nahal baa'i'a, ɓe haɗi yeeyoowo on wota o yeeyu taho, wal mubtaa'a, e soodoowo on, hiɓe haɗi mo kanko kadi taw soodu taho. Muttafaqun alayh. Fa naha sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on haɗi al baa'i'a, yeeyoowo on, an bay'i samarati, fii yeeyugol dimɗe ɗen, qabla badwi salaahiha, ko adii feeñugol kelɗugol majje o. Ko waɗi non, li alla ya'kula al maala, ko fii wota o ñaamu jawle yimɓe ɓen, bil baatili, e hoore fenaande. Wa nahal mushtari, ɓe haɗi kadi soodoowo on, wota o soodu haa o annda dimɗe ɗen ƴoƴii kelɗi. Li annahu, sabu kanko, yu'inu, o wallitoray, ala aklil maal, e hoore ñaamugol jawdi ndin, haray bil baatili, no woniri meere, e hoore meere safe. Wa fi sahihayn, no ari ka Sahih al-Bukhari e ka Muslim, anna nabiyya, wonde Annabaajo Allah sallallahu alayhi wa sallam, nahaa, ɓe haɗi e bay'i thimaari, yeeyugol dimɗe ɗen, hatta tazhuwa, haa ɗe ɓennda. Qiila, wi'aama, wa ma zuhuhuha, ko honɗun woni ɓenndugol majje, Nelaaɗo? Qaala, Nelaaɗo maaki, tahmaru, ko yo ɗe wojju, si tawi ko ko ɓenndata wojja. Aw tasfarra, maa ɗun soyɗa, tawi ko ko ɓenndata soyɗa. Anndi goɗɗun si ɓenndii ko yo wojju, goɗɗun si ɓenndii ko yo wonu nete. Wannaayi haɗoore nden fil hadisayni, hadiseeje ɗen ɗiɗi, yaqtadi, hino ñaawa, fasaada, bonugol, al mubi'i, kala ngeyngu yeeyaangu, wa adami sihhati, fasaadul mubi'i, bonugol ngun ngeyngu ɗon, alegoy si yeeyaama ɓikkoy koy no foƴƴaa tun ko yeeyaama. Hadiseeje ɗen hino holla e ngun ngeyngu ɗon ko bonngu, ngu sellaa ka Islaamu, ngu jaɓetaake. Wa adami sihhati, e waasugol sellugol maggu, kanngu ngeyngu ngu. Wa kadaa, ko wano nii kadi, laa yajuuzu, dagotaako, bay'u zar'i, yeeyugol remuru ndun kadi ka ngesa, qabla istidaadi hubbihi, ko adii tiiɗugol, ƴoƴugol gabbe ngesa mban. Yeeya maaro kon tawata a ƴettaali nenditoode ko ɓira tun, maa no sawti tun, maa foññe kon, ɗun ɗon kadi sellataa. Lima rawa Muslim, sabu ko Imam Muslim filli, an Ibn Umar, ko ƴetta Abdullah ibn Umar, anna Rasulallah, wonde Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama, nahaa, ɓe haɗi, an bay'in nakhli, fii yeeyugol tamarooje ɗen, hatta yazhuwa, haa ɗe ɓennda. Wa an bay'i sunbul, e yeeyugol puɗi ɗin, cawti ɗin, cawti sawtuɗi ɗin, hatta yabida, haa ɗi rawna, si tawii ko ko rawnata, alegoy haa annde ƴetti nendi. Wa ya'mana, hooloo, al ahata, ƴoƴuɗo annduɗo fii muuɗum, wonde hihi ɗun ɗoo kelɗi. Nahal baa'i'a, Nelaaɗo non no haɗi yeeyoowo on taw yeeyu ɗun, wal mushtari, ɓe haɗi soodoowo on taw soodu ɗun. Fa dalla hadal hadis, oo ɗoo hadise kadi no tindini, ala man'i, e dow haɗugol, salagol, bay'u zar'i, yeeyugol remuru ndun, hatta yabduwa, haa ndu feeɲa, haa feeɲa salaahahu, ƴoƴugol mayru, wa badwi, e feeɲugol salaahu, kelɗugol muuɗum ngol non, an yabida, ko nde rawnata, wa yashtadda, tiiɗa, wa ya'manu, hooloo, al ahatu, ƴoƴuɗo, annduɗo fii muuɗum. Wal hukmatu, nafoore nden, fi nahyi, e haɗugol ngol, an bay'i samari, fii yeeyugol dimɗe ɗen, qabla badwi salaahi, ko adii feeɲugol kelɗugol majje on, wa an bay'i zar'i, e gaa yeeyugol remuru, qabla istidaada, ko adii remuru ndun tiiɗude, tiiɗugol hubbuhu, gabbe mun ɗen, Li'annahu, sabu ɗun, fi tilkal fatrati, e nder on saa'i ɗon, e nder on waati ɗon, mu'ridun, ɗun ko weeɓitii ɗun, lil aafaati, fii perdugol, ghaliban ko ɓuri ɗuuɗude kon ko tijjaa ko nde perdi. Yo on non ta yeeyu ko tijjaa perdi e muuɗun. An kadi ta soodu ko tata ko perdi mun ɗin ɓuraa tanƴineede. Mu'arradun, ko weeɓitii ɗun, lit talafi, fii perdugol few. Kama bayyana dhalika annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, no Nelaaɗo ɓanginiri ɗun, bi qawlihi, e maaku maɓɓe. Ara'ayta, yeetin, in mana Allahu thamarata, si Alla non ɗawi on tigi ɗen dimɗe. E bima ya'khudhu ahadakum, ko sabu honɗun goɗɗo e mooɗon ƴettirta mala akhi, jawdi musiɗɗo makko on e hoore meere, fii honɗun? Wa qala, ɓe maaki, fi sunbuli, fii ɗii ɗoo cawti, hatta yabida, ko haa ɗi rawna, wa ya'manu, hooloo, al ahatu, ƴoƴuɗo annduɗo fii mun. Wal ahatu, ƴoƴuɗo, ƴoƴugol ngol hiya ɗoo, al afatu, ko perdi, allati ɗin tusibuhu, ɗi no heɓa ɗun, fa yafsudu, bona. Ay, wa ya'manu, wa yu'mana, hoole, al ahata, perdugol mun ngol, bi maana hoole way, ɗun ɗoo alaa perdude, wonaa ƴoƴuɗo. En janngii ngal laabi tati, ɓaawo on yiltitoto, wattol ngal fow, al ahatu ko perdugol ngol, bi maana wa yu'mana, hoole, al ahatu perdugol ngol, wonde hihi alaa perdude, en hoolike ɗoo dey. Ɗoo, ɗee manngooji ɗoo ƴoƴi. Way foññe kon sawti, maaro kon sawti, ƴetti nen ndigoy wurji, fuɗɗi wurjude. Ɗon hoolaama fii perdugol mun, anndaama alaa perdude. On faami? Wa fii dhalika, hino e ɗun, rahmatun bin nasi, yurmegol yimɓe ɓen. Wa hifzu li amwalihim, e reenugol jawle maɓɓe ɗen fii wota ɗe bonu. Wa qat'un, e taƴugol lin niza'i, kala pooɗondiral, alladhi, ngal, qad yafdi, gomɗii ngal hino ɓanna, ilal, ngal hino naɓa, ilal adawati, faade e ngayngu añindirgol, wal baghda'i, e konnaagu konnondirgol hakkunde julɓe ɓen. Wa min huna, awa ko ila ɗoo, e nudarrika harmatu malil muslim. Wa min huna, awa ko ila ɗoo, nudrik, hefteten, faamen, hurmatu, harmugol, malal muslimi, jawdi julɗo. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, gomɗii Nelaaɗo maaki, ara'ayta, yeetin, in mana Allahu, si Alla non ɗawi non jon ngesa mban, athamarata, dimɗe ɗen, hawritii non o yeeyii oya. Bima yastahillu ahadakum, ko honɗun goɗɗo e mooɗon daginanta hoore mun mala akhi, jawdi musiɗɗo mun, ko aldaa e no haaniri, fii honɗun haanaa? Fa fi hada, woni e yo hadis, tanbihun, findingol, wa zajrin, e ñaaɗugol, lilladina, wonande ɓe, yahtaluna, etotooɓe, alannaasi, e hoore jawle yimɓe ɓen, liqtinasi amwalin, fii ɗuytugol jawle maɓɓe ɗe, yahtaluna, etooɓe, etotooɓe, haɓɓitotooɓe legoy, ko ɗun woni etagol. Alannaasi, e dow yimɓe ɓen, liqtinasi, fii ɗuytugol amwalihim, jawle yimɓe ɓen, bi shattal hayl, ko no sertiri e etandeeji, bi maana etandeeji fasonji fasonji. Kama anna fil hadis, wano woniri ardi e hadise, hathan, ka lerɗingol, lil muslimi, julɗo o, ala hifzi mali, fii reenugol jawdi makko ndin, wa adam idaati, e waasugol yeebugol ndi. Haythu nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nokku ka Nelaaɗo Allah on haɗi, al mushtari, soodoowo, an yashtari, nde o soodata, thamarata, dimɗe ɗen, qabla badwi, ko adii feeñugol, salaya, kelɗugol majje, wa ghalabati, e foolugol, assalamati, hisugol ngol, alayha, e hoore majje. Li annaha, sabu jawdi ndin, law talafat, si ndi perdi, wa qad badala fiha malahu. E li anna, sabu no dimɗe ɗen, law talafat, si ɗe perdi, wa qad badala, ray gomɗii o funsii tun, o bonnii tun, fiha, e majje, malahu, jawdi makko ndin. Li daa alayhi, fii yo jawdi ndin yeeba e hoore dimɗe ɗen. Wa sa'uba, hande kadi sattay, istirja'ihi, ruttoyagol makko janngo, minal ba'i, immorde e yeeyugol, aw ta'addurin, aw ta'addara, ma o ngantino e mum, bi maana o ronka feere. Kama nafhamu, wano faamirte, minal hadisi sharif, immorde oo ɗoo hadise tedduɗo, ta'liqul hukmi, yowitagol ñaawre nden, bil ghalibi, ko ɓuri foolude kon, li anna al ghaliba, wonde ko ɓuri foolude kon, sabu ko ɓuri foolude kon, ala samarati, e dow dimɗe ɗen, qabla badi salahiha, ko adii feeñugol kelɗugol majji, ko ɓuri foolude kon, sikke yimɓe ɓen, attalafu, ko halkagol mum, ko bonugol mum. Fala yajuzu, dagotaako, bay'uha, yeeyugol ɗe. Wal ghalibu, ko ɓuri jaalaade kon, alayha, e hoore majje, ba'da baduwi salahiha, ɓaawo feeñugol kelɗugol muɗum ngol, assalamatu, ko kisal. Fa yajuuzu, ɗon haray no dagi, bi'uha, yeeyugol ɗe. Wa tu'khadhu, wa na'khudhu, hiɗen ƴetta, min al hadis, immorde oɗo hadis, aydan kadi, annahu, ko woni, la yajuuzu, dagantaako, lil insani, neɗɗo, an yukhatira bi malihi, La yajuuzu, dagantaako, lil insani, neɗɗo, an yukhatira, nde o perdinta, an yukhatira, nde o weeɓitata, bi malihi, jawdi makko ndin, e ko perdinta ndi, wa yu'ridahu, o weeɓita ndi, lid diya'i, fii yeebagol mayri. Walaw an tariqil mu'awada, hay so tawi woni ko e gaayi laawol e sakkaangol e muɗum, ghayral ma'munata, ngol tawata hoolaare alaa e mum, al aqibatu, lette ɗen. Ƴettugol jawdi mum ndin tun taw riska rewa e laawol ngol hoolaare alaa e mum, Alla dandu si ndin jawdi jaɓaama ɗon, haray ɗum ɗo o woni e nder laawol yeebugol jawdi makko ndin. Wa haythu alimna, e nokku ka annduɗen kadi, mimma sabaqa, immorde ko feƴƴunoo, annahu, ko woni, la yajuuzu, dagotaako, bay'u samarati, yeeygol dimɗe ɗen, qabla badwi, ko adii feeñugol, salahiha, kelɗugol majje. Fa innama ya'ni dhalika, anndu ko Nelaaɗo faandi e ɗum, idha bi'at, so tawi woni yeeyaama, munfaridatan, ko weddii ɗum, kañum dimɗe ɗen, ko kanje tun ɗe yeeyaama, an usuliha, gaayi daƴƴere nden, daƴƴere nden tawaaka, bi shartil baqa'i, sabu sartingol heddagol daƴƴere nden. Amma idha kanat, amma si laatike non dimɗe wonaa ɗe yeeyde ɗen, tabi'atun, hiɗe jokkondiri, li usuliha, e daƴƴere majji on, aw bi ghayri shartin, maa ko aldaa e waɗugol sharti, al baqa, heddagol mum. Fa inna dhalika, haray ɗon, yajuuzu, no dago. Tawi en haldii mi yeeyidii ma manngoy kin wo, e ko kirimi kon wo, ɗon fii wi'ugol manngooje ɗen ƴoƴaali, fii wi'ugol tun hino fiini, maa wi'ugol tun hino foƴƴi, haray ɗon ella alaa e mum. Parce que anndii ɗon a alaa ittude haa tuma ƴoƴi wo, fii ƴoƴaali hannde wonay ɗon haa ƴoƴa. Haray ɗum ɗon ella alaa fii mi yeeyii ma, kono e moƴƴaali taw. Wa dhalika, ɗum ɗoo non, fi thalathi suwarin, no woni e nder baadeeji tati, alhaaliiji tati, dhakarahal fuqahaa'u, ɗi joomiraaɓe faamu ɓen janti, rahimahumullahu, yo Allah yurme ɓe. As-suratul awla, as-suratul ula, mbaadi araniri ndin, idha bay'a thamaru, idha bi'a thamaru, si dimɗe ɗen yeeyaama, qabla badwi salahi, ko adii feeñugol kelɗugol majje on, bi usulihi, ka daƴƴere majje, si tawi ɗum waɗaama. Bi an yabi'a thamar, nde dimɗe ɗen yeeyete, ma'a shajari, wondude e leggal ngal, fa yasihu dhalika, haray ɗum hino selli, wa yadkhulu thamaru, haray ɗon dimɗe ɗen naatiday taba'an ka jokkugol leggal neene wanga. Wa kadha, ko wano non kadi, idha ba'a zar'u, si tawi woni yeeyaama e puɗi ɗin, remuru ndun, ngesa mban, al akhdaru, heccu ngun, ma'a ardihi, wondude e leydi mun ndin. Ɗon kadi haray ella alaa. Jaza dhalika, haray ɗum ɗo hino dago, wa dakhala zar'u, remuru ndun ndu naatay, al akhdar, heccu ngun, tabi'an, hara ko ngu jokkungu leydi ndin. As-suratu thaniyati, mbaadi ɗimmiri ndin, idha bi'a thamaru, si dimɗe ɗen yeeyaama, qabla badwi salahi, ko adii feeñugol kelɗagol majje on, aw zur'i, ma remuru ndun yeeyaama, al akhdari, heccuru ngun, li malikal asl, e jawdi ma neeneeri ndin, ay malika shajar, az-zar'u, awi zar'u ma ɗum remuru al akhdari heccuru ndun, li malikil asli, wonande jeyɗo on daƴƴere nden, bindeere nden. Ay ko woni jeyɗo daƴƴere nden, maliku shajari ko jeyɗo on leggal ngal, aw malikal ardi ma jon leydi ndin. Jaza dhalika aidan, ɗum ɗon kadi no dago, li annahu, sabu ɗum ɗon fof, idha ba'ahuma, so tawi woni o yeeyani ɗi ɗo. Li malikil asli, wonande jeyɗo daƴƴere nden. Idha ba'ahuma, so yeeyani ɗiɗo, li malikil asli, wonande jeyɗo daƴƴere nden. Faqad hasala, haray gomɗii hewti, at-taslima, jonnugol ngol, hisugol ngol, lil mushtari, wonande sooduɗo on, alal kamal, e dow no timmiri, li milkiya makko, al aslu ka asli, wal qarar e ka ñiiɓal. Fa sahha al bay'u, ngeyngu ngun hino selli, ala khilafin, e dow luutondiral, fi hadhihi surati, e ndii ɗoo mbaadi. لأن بعض العلماء, sabu no yoga e joomiraaɓe gannde ɓen, يرى, ɓe faami, أن هذه السورة, wonde ndii ɗoo baali, تدخل, hindi naati, في عموم النهي, e nder ko huuɓiti kon e haɗoore nden, عن بيع الثمار, yeeyugol dimɗe ɗen, قبل بدو, ko adii feeñugol kella, صلاحه, kelɗugol majji on. الصورة الثانية, mbaadi ɗimmiri ndin, بيع الثمر, ko yeeyugol dimɗe ɗen, قبل بدو صلاحه, ko adii feeñugol kelɗugol majji on, والزرع, e yeeyugol remuru ndun, قبل اشتداد, ko aldaa e tiiɗugol, حبه, gabbe mun ɗen. بشرط القطع, wondude non e waɗugol sharti kadi soppay leggal ngal, في الحال, e on alhaali. Ɗon e ɗon, soppay ngal, ittu dimɗe maa ɗen, mi soppa. وكان, laato non, يمكن الانتفاع, e newagol, يمكن, hino newo, الانتفاع, naftorgol, بهما, majji kanji ɗiɗi, إذا قطع, si tawi woni ɗi taƴi, bi maana e الانتفاع, naftorgol, بهما, e majji kanji ɗiɗi, إذا قطع, si soppaama. لأن المنع, sabu haɗoore nden, من البيع, immorde e ngeyngu ngun, لخوف التلف, ko fii kulol perdi tun. وحدوث الآهة, e fuɗɗagol e hoolaare nden, hoolagol wonde kelɗi. وهذا, ɗum ɗoo fof, مأمون, ko hoolaa ɗum, فيما يقطع, e nder kon ko soppa, في الحال, e nder alhaali on jooni jooni. أما إذا لم ينتفع بهما, amma si tawi woni o naftoraali ɗi, hoccaake, ndaygu ngun no sewi, ŋoŋre nden wa'i wa si tiiɗay, jemma on toowi. أما إذا لم ينتفع بهما, amma si tawi woni o naftoraali ɗi kanji ɗiɗi, إذا قطع, si tawi woni ɗi soppaama, فإنه, haray kon, لا يصح, sellataa, بيعهما, yeeyugol ɗi, لأن ذلك, sabu ɗum ɗon, إفساد, ko bonnere, وإضاعة, e yeebugol, للمال, wonande jawdi ndin. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم, gomɗii Nelaaɗo Allah on haɗi, عن إضاعة المال, fii yeebugol jawdi. ويجوز, hino dago, على الصحيح, e dow ko selli kon, من قولي العلماء, immorde e konnguɗi joomiraaɓe gannde ɓen, بيع, yeeyugol, ما يتكرر, kon ko woni filli fillinaaɗe, أخذه, ƴettugol mu'un, كاللقط, wano sayre, والبقل, e puɗi, والقثاء, e ñebbe, والباذنجان, e ko wi'etee باذنجان. Ɗum ɗoo kadi ko façon dimɗe. فيجوز, hino dagoo, بيع, yeeyugol, لقطته, luquta makko on, وجزته, e jizza makko, الحاضرة, tawaaɗo ɗon on, ko façonji piiji nii ɗi mi anndaa innde mum, الحاضرة, tawaaɗum ɗon, والمستقبلة, e fewtuɗum, bi maanaa ko wi'etee مستقبلة, fewtuɗum aalegoy, ko huunde araynde. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله, Ahmad ibn Taymiya o maaki, الصحيح, ko selli kon, أن هذا, wonde ɗum ɗoo, لم تدخل, naataali, في نهي النبي, e nder haɗoore Annabaajo Allah on, صلى الله عليه وسلم, بل, ko woni, يصح, hino sella, العقد, fiɓugol ngeyngu ngun, على اللقطة, e dow ko wi'etee ko luquta, المتواجدة, woodaa ɗum, واللقطة, e luquta, bi maanaa ko hoccaa, ko yani, ko hoccaa. واللقطة, e yanu ɗum, hoccaa ɗum, المعدومة, waasaa ɗum. إلى أن تيبس، إلى أن تيبس المقطاة. واللقطة, e hoccande, المعدومة, waasaande, إلى أن تيبس, ko ɗum woni haa taƴe, المقطاة, hoolaare nden e mu'un. لأن الحاجة, sabu haaju on, داعية, ko nodduɗo, إلى ذلك, faade e ɗum. فيجوز, no dagoo, بيع المقاثي, yeeyugol ko tata hoolaare nden hoolaama e mun, دون أصولها, e ko aldaa e daƴƴere muɗum nden. Wonaa hoolaare, ko façon dimɗe leɗɗe non kadi. Ko wi'etee kon بيع, yeeyugol, المقاثي, ko wi'etee kon مقاثي, دون أصولها, ko aldaa e tawnugol binndere mun nden. وقال العلامة ابن القيم رحمه الله, oo ɗoo maaki, وإنما هي, anndu ɗum, ko woni ɗum, عن بيع الثمار, ko gaa yeeyugol dimɗe, التي, ɗen,